e keng patulunan, ikang linie tula, ampong kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu ke't ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Ding sablang pisamban ampong ding bisitas a kekang dalawan, O Virgen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milablab, ing pamikalugud agad milaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu ke't ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Abak pu kekatamu ngan, atyu tana pu king ka-17 a Domingo ning karaniwan a panahun. Pakiabe tala pu king Santa Misa ring kapasalamatan da ring makatuki. Para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang Architect Rene Nuki, Angelita Bautista king kayang 81st birthday, Maria Serrano, Marie Althea David Dizon, Corazon de Vera, Zenaida Bautista, para king personal a kayaduanan nang Vic and Del David, para king malagwang kapaldanan nang Rey de Mesilo, Maricel Pascual, Senyong Lim, Ernesto Dizon, Mary Angeline Bagabaldo, Lina Lansang, Christian Tayag, Ernesto Godoy Silva, at ding anggang kakaluguran a kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meangu na bie, Pantaleon Villarin, Imelda Limio, Emerenciana Antonio, Ricardo and Lucia Pasion, Sonia Umandal, Roland Rodriguez, Reverend Father Larry Sarmiento, Maria Teresa Morales, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu at makiabe ikanta ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, yang manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Good morning po. Morning po, Among. Ita ngan atin tamu pung kayamanan e. Ita ngan pikaluban na kata ning Dios grasya. Pero neng kai ing aus ta kareti hidden treasure. Neng kai makasalikut la. E tala mambalu, e tala manapapansingan. Neng kai deng aliwa pang tau ilang manakit keng kayamanan atyu kekatamu. Ni e ta man kikilalanan o tatanggapan atin pin. Kapatad, tanggapan ta ing grasya. Pasalamat tamu. Akit ta sana ing maulaga atyu na kekatamu. Ilele tamu, yoksi at lakwan, kalingwan ing bage ing e naman importante. Dapot kekatamung pagselebran at pasalamatan ing dakal a grasya ning Dios binye na kekatamu. Karing panaun mikasala tamu, mangyatang kapatawaran king Dios karing kekatang pamagkulang. Karing panaun mikasala tamu, ngatamu pu, Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pakapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ganakan yu la pu reng panalangin yu, deng kekong intensyon. Detang buri yung ipangadi, o detang pengakuanan tang pangadi. Abe-abe ta ngeni, idaun king kekatamung misa. O Ginung Dios, a Ibpa mi, ding pusu mi manatili lang balisa, anggang e ra atuklasan ing kapayapan yaluk mu kekami, king Anak mung Jesucristo. Saupan mu keng mibili king kapananigan mi at tula, e karing matbud at masisirang bage-bage ning yatu, nune king Anak mu, king mayap a balita, at king kayarian a nasa ming italakad king busal mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king mumunang libru ding Ari. Karin Gabaon, ing Ginu pepakit ya king metung a paninap kang Solomon, misan a bengi. Ing Dios ngana, "Aduan mu nung nanu ing buri mung ibie ku keka." I Solomon mekibat ya, "O Ginung kakung Dios, gewa meng ari ining kekang talasuyu a kalili nang David a ibpa ku. Dapot metung ku pang bayung tubung kayanakan a alang sibukan king pamamuntukan. Ining kekang talasuyu bigla yang atyu busal niting kekang balayan a pinili. Metung a balayan a binang maragul, e la abilang ni abalak nung pilan la ring keyang memalen. Pagkaluban meng metung a pusung biasang talastas ining kekang talasuyu, ba nang balung kilalanan ing pamialiwa ning mayap at marok. Uling ninung makapamahala kaniting balayan mung tutung maragul?" Ketula ning Ginu king i Solomon aduan na iti. "Pauli ning iti ya ing inawad mu," ngana ning Ginu, "at aliwa ing makabang bie para king kekang sarili, o pibandian, o ing bie ring kasalang mu, nune inawad mu ing pamanalastas, ban akilala nung isanu ing matulid. Keti at ngeni mu rin daptan ku ing aduan mu. Dirinan da kang metung a pusu, biasa at matalinu, a e ku binye kaninuman bayu keka at kaybat mu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Ika mung bukud ing pagdulapan ku, O Ginu. Pangaku kung mamintu ku karing utus mu. Ipaigit ku la ring utus mu king pilak at gintu niting yatu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Bustan mung ing alang kupas a lugud mu yang mamatula kanaku. Antimo ing pengaku mu kaku a kekang talasuyu. E ku mate nung lunus mu ibie mu kanaku, uling matutula ku karing kautusan mu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Maygit king gintu at gintung puru ing lugud ku karing utus mu. Inya kaku lang tutukyan sabla mung tuntunan. Dapot kasaman ku ing e matulid a kararaptanan. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Tune lang makapagmulala ding kekang turu, inya pamintuan ku la king mabilug kung pusu. Babie sala karing tau ing pangapalino ra ring kekang amanu, at babie kabiasnan karing alang balu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, balu tamu king karing sablang bage, ing Dios darapat ya para king ikakayap ding malugud keya, ding inaus na't pinili agpang king keyang parasan. Ila ring keyang pinili manibat pa kanitang minuna, at telaga nang maging tune nang kawangis ning keyang Anak, ban ing keyang Anak ya ing maging pangane da ring mikakapatad. Inaus na la ning Dios detang telaga na para kaniti, at pepabanalan na la naman ding keyang inaus, at dekayanan king keyang kaligayan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu bang parangalan ing mayap a balita. Itamu ngan pu, ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, bang makiramdam masalese karing amanu ning Anak mu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kekaldan, ing kayarian ning Dios kawangis ne ning pibandian a mikutkut king metung a gabun. Mipaintagun, akulkul ne ning metung a tau at timbunan neng pasibayu. King tula na, meko ya at pisali na ngan anggang kayarian at kayatinan, at kaybat migbalik ya at seli ne ing gabun a ita. Ating mu naman anti kaniti ing kayarian ning Dios, kawangis neng metung a manyaling mangamal a perlas. Inyang atuklasan ne itang metung a perlas a e karaniwan a leguan, meko ya, pisali na ngan ing sablang atyu keya at seli ne iting perlas. Ing kayarian ning Dios, kawangis ne mu naman ing metung a lambat a inatsa da king dayat malat. Menikwa yang sari-sari klasing asan. Inyang meyabit ne, ginuyud de, sinaka da, at ding magliligo king pangpang, ninukluk la at pikawa-kawani da la ring asan. Tinipun da la ring mayap a asan at karing karelang lulanan, at inugse da la retang asan, e da malyaring apangan ding tau. Makanyan mu naman malyari king kapupusan ning panaun. Datang la ring anghel at ikawani da la ring marawak a tau karing mangayap. Yugse da la king mikakalukung pugun. Karin la tumangis at mitigisipan. Aintindian yu ing eganaganang yan? Nganang kinutang Jesus karela. Aintindian mi la, ngarang mekibat. Inya ngana karela, nung makanyan, iting buri ku sabian king balang eskriba a maging disipulo king kayarian ning Dios, kawangis na ing metung a mibale-bale a milual karing bage bayu ampong laun king keyang simpanan. Kapatad, ing mayap a balita ngan kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pamagpahalaga. Pagpapahalaga. Balu ko pung kilatisan ing tutung diamante, ampo pa ing ibat keng buldit ning baso? O balu ye ing talagang perlas? O ing plastic mu? O itang balamu fake a perlas? Kailangan biasa tang mangilatis keng maulaga. Balu yung paulagan deng talagang maulaga, at e tala masyadung didenan masyadung importansya ding e maulaga. Makalungkut potang atyu la kekatamu deng perlas, deng diamante, deng kayamanan, pero makakutkut la mu, e tala man apapansingan. It takes a lot of wisdom of heart. Pasibayun ke pu ita, wisdom of heart. Kabiasnan ning pusu. Matalinong puso ang kailangan natin. E man pu itang biasang matas a grade, o kaya ating medal. E mu ita. Dapat ing pusu mu biasa yang mangilatis keng maulaga. E da man pwedeng ituru ita. Kailangan ini manibat king pusu ning taung malugud. Deng da ko pung example ning kabiasnan ning pusu, na e mu kabiasnan ning kaisipan. Metung pu kareng pekabiasa sigurung meging ari king Israel, at atyu ya keng matuang tipan keng Biblia, i Solomon. E wari pu, parati sabian, the wisdom of Solomon. Kanita pung metula ya ing Dios keya, sabi ning Ginu keya, "Solomon, kasuelu ku keka, meging tapat ka kareng tiru ning kekang tatang Aring David. Uling masuelu ku keka, nanung buri mung anyawaran, nanung buri mung ibie ku keka." Ngana pu, kaya pung munang pamamasa ini. From 1 Kings chapter 3. "Nanung buri mung ibie ku keka?" nga ning Dios. Siguru, nung aku i Solomon, e. Ba? Dagdagan me pu ing kayarian ku. Gawan meng maragul ing palasyu ku. Siguru, saupan mu kung sumambut kareng kalaban ku. O kaya, denan mu kung makabang bieng masikan a bie. Long life, a bigger kingdom, and defeat to my enemies. Balu yu, e na mang inyawaran Solomon ita. Balu yu pu nanung inyawad na keng Dios? Ngana, inyawad na, denan mu kung kabiasnan king kakung pusu. Bang kung apanimunan ing kekang anak Israel ayun king kekang kaburian. Wow! Len me ining ari, e ne mengyad kayamanan, e ne mengyad mas maragul a pibandian o makabang bie. Sabian na mu, Ginu, denan mu kung kabiasnan king kakung pusu. Bang kanita, king kanakung pamanimuna king kekang balen Israel, atukyan mi ya ing kekang kaburian. Sana makanyan la pu reng leaders tamu, ne pu. Deng kekatang manungkulan, ikami man keng pisamban. Itang ing panyawaran da, kabiasnan ali mu keni. Pwede kasing you can hire somebody to do that for you. Pero potang manimuna, atibang manimuna ing kabiasnan ning kekang pusu. At karin abalu mu sanu ing maulaga, sanu talaga ing importante, and you will discover the riches and the hidden treasure, ing makasalikut a kayamanan keng mismung kekatamung bie. Kanita pung magaral ku, atin kung metung a professor keng business management. Ing lagyu na pu Professor Victor Limlingan. Ini pung professor ini, ane kabiasnan. Nung e ku magkamali, metung ya kareng mumunan diling Pilipinong meyari Harvard in doctorate in business management. O neng pung uling estudyante na ku, balu na pari ku, malapit ya pu kanaku neng kaya biruan-biruan na ku. Kanita pung magaral ku kanita king Manila, gagawan de ing SM Pampanga. e ku ne man pu-promote, o neng talagang tutu naman ta. In the late 90s, mga 96, 97, gagawan de pu ing SM Pampanga. At kanitang mag-aral ku karin, kanita ya me-inaugurate, bigla deng SM Pampanga. Ot mika-traffic, mig-front page ya, mika-traffic angga San Simon, NLEX. Angga keng Mabalacat traffic, uling memuklat ya ing SM Pampanga. Siguru agaganaka da pa retang medyu kasing edad ku. Kaybat ngana ning kanakung propesor, mibalita Manila itang maragul mall ken. Angga ngeni pu, metung ya kareng maragul dili mall ita keta king SM Pampanga. Kitnan na ku ning propesor ku, ngana, "Deo," ngana na, "Deo," estudyante na, "Deo, tell me, what did Henry Sy?" That you Kapampangans did not see, ngana. Ing kutang na kanaku, nanung ikit nang Henry Sy? Ikayung Kapampangan o e yu ikit? Kilala ye pu i Henry Sy ne. Ing meangu bie mikibandi keng SM. Ot ya atin yang ikit, ikayu e yu ikit, ana. Kasi pu, negosyante ya ining kanakung professor e, business manager. Kaybat me-guilty ku pu keng pilubluban ku. Bali pu, bakit? Kanitang panaun a ita, bayu 90s ampong 80s, potang dadalan ka keng lugar a ita, ninu na pung dinalan kanita karin? Puru siyang dikut. Makatakut siya. Puru siyang basura. Keng tutu man, potang lalabas ke karin, potang bengi, uling pila tane ning Mexico ampong San Fernando, pakabilis mi kasi e na kadalumdum. Kaybat madikut. Keng tutu man pu, sorry ne, tutu pu ini. Neng kai piyugsianan deng mete. O karetang meging biktima ning kareng kakai, murder. Ot kabira, ngana, it took the eye of another person to see the treasure in that place, ne? Ot deng aliwang tau akakit da itang masanting a lugar, ita mu, e ala tang akakit a masanting. Pwede mu naman ta keng bie tamu. Mapla pa reng aliwang tau at ilang akakit mayap keka. Kaybat ika ala kang akakit mayap keng sarili mu. Neng kai deng aliwang tau, pupurian do reng anak mu. He? Deng anak ku yan? Kasi tapun ka. Pero ila, kaganaka da reng anak mu ne. Ninu? Deng anak ku, maganaka la. Balamu, it takes another person to discover the treasure. Sana e ta paitauling, akit tamu ing kayamanan a mikutkut a makasalikut. Neng kai kasing kayamanan e naman pu mababalag kalupa na ning uran e. Deng kailangan tayang kulkulan, kailangan pantunan. Seek and you shall find. O makananu meng akit, e mu ne man pantunan. Atyu ne, pero e taya papansin. Atyu ne, pantunan taya kareng aliwa lugar. Aku, ing assignment ku, pantunan ku ing kayamanan, ing grasya, ing ganakan ning Dios, keti king Sapang Batu. King kekatang parokya, king kekatang baryu. E ta dapat pantunan king aliwang lugar. O king bie tang personal, nanu ing atyu keka? Pantunan mu, gamitan mu, pasalamatan mu. E neng kai e ta maniwala, ay, ala naman malyari, ita mu, ita mung taga Sapang Batu, ita mung taga keti, ala malyari. Neng kai atin kung akasabing misan, o te yu pu agkat mangadi, detang makanyan aku. Ay, deng ai keni, alang bisang mangadi nga. Ka naman pu ngaku, e yu pa man yata agkat. Because we don't believe in ourselves. We do not believe na atyu ing kayamanan ning Dios king balang metung kekatamu. Aganaka ke pu itang metung a kanta nang Barry Manilow. Aliwa pu itang Copacabana. Itang kanta nang ngana, "All the time, all the wasted time, all the years, waiting for a sign, to think I had it all, all the time." Kalambat a panaun, ngana. Kalambat a panaun. Kalambat a panaun, ngana. Pantunan ku, mantun kung tanda, nukarin ya kaya, nanu kaya, pantunan ku. To think I had it all. Atyu na pala kanaku. All the time. Sinira ku ing panaun, e ku menwala. E ku menwala. karakal a panaun sinira ku, ngana, to think I had it all. Atyu na ngan palakan na ku. Pantunan ku pa, nukarin, nukarin. The wisdom of heart is the willingness to let go of everything joyfully, easily, to decide spontaneously when you know putak aksumpungan me ing tune kayamanan king bie. E man masakit a lub potang akit me ing maulaga king bie mu. Pero dapat marunong tamung kumilatis. Balu me dapat akit ing ulaga nung nanung atyu keka. At dapat ini e taya paburen mawala. Antimo ing kasalpantayanan tamu. Kasanting ning kasalpantayanan tamu. Kasanting ning pamaging Katoliko. Anak pu karakal babasan ngeni, dati lang pastor, magagaling lang Protestante. Ginawa la pa libru, Going Home, Discovering Home, ngana. Kaybat ing retratu na ing Roma. Uling pung kareng dakal kareng Protestante, potang mapagaral ya, manigaral la, mag-research la. Ot makokonberti la keng Catholic religion. Adidiskubre de kaning the Catholic faith is the real Christian religion that comes primarily from Jesus Christ himself. Pero itamu neng kai, marine ta pa. Neng kai itamu, e taman pagmaragul. E taman gagamitan. E taman gagambulan. Neng kai mabinyag ya ing anak, e ba't e mu ne akit keng pisamban? Ninu pu kekayu itang mekipag-tree planting, tree planting? Kareng eskwela, keng organisasyun, keng seminaryo, keng parokya. Mag-tree planting kayu, ano ko karakal, may kondinalan, tanam ko ngan. Kaybat yung tinanam, lakwan yu na la. E ta no balikan, siyempre, bisita mu. E ta no diligan, e no mamunga. Ing kayamanan ning kasalpantayanan, e ya mu mebinyag ing anak mu. E ya mu pepabinyag at peganda. Sana itang mitanam a kayamanan keya, magambul ya, dagul ya at mamunga. Dapat kalupa nitang alimbawa keni, ketang parabola na nitang lambat. Deng manasan, potang manasan la, potang abitan de, nanu-nanu ngan akwa da. Siyempre, manikwa lang asan. Pero neng kai atin lang akwang asan, lasun la. Di ba? Atin asan a lasun. Nung e mu balung ka na, malasun ka. Atin mu naman, dakal keng pamanasan. Neng kai, pati basura, akwa da. Dapat biasa kang misip. O ining tune asan, o ining apangan da reng anak ku, o ining ating ulaga. Ini dapat ugse ku, ini dapat lako ku, ikawani ku. E ku ngan dadala. Ken ke angan ing kekatamung Imang Birhen Maria. Kanita pung kaybat dang dinalo deng dakal a pastul ampo ring angel, magkanta la pung Gloria in excelsis Deo. Dintang la pu reng pastul at siniklaud la keng arapan na ning bayung bait a Jesus. Apansinan ye pu itang Luke chapter 2 at the end. And Mary kept all these things in her heart. At i Maria, selikut na ngan iti keng kayang pusu. Nanu pu ing selikut na keng pusu na? Itang tula, itang kapasalamatan na. The gratitude and the joy that they were visited by poor shepherds and by angels from heaven, singing Gloria in excelsis keng anak da a mibait. Ikit ye pu i Maria, pinili na nung nanu ing selikut na keng pilubluban na, at likwan na itang e mayap. Nanu pu ing e mayap? O, tantamba ya mibait ing anak na. E ko pu menakit panunuluyan. Katok-katok la. Gagawan tayang masanting itang programang ita. Kakatok ya i Maria ampo pa i Jose, maigut ke manak, balamu anak a santing, kero kit tutu, makarine ita. Kakatok ka, manganak ing asawa mu, e da ka paluban keng bale, e da ka tanggapan. They were rejected by innkeepers and by big houses. Nukarin ya rugu mengapanganak i Maria? Keng sabsaban. Pero e na selikut keng pusu na ita. Mary did not keep those memories in her heart. E ya menanam sakit a lub paginakit ampong kamua karetang tau a reta. Nanu mu ing selikut na keng pilubluban nang Maria? Itang mayap dang pamagmananu, pamagbisita deng pastul at deng dinatang mekipagmananu karela. Kailangan pu, balu tamung tipunan ing kayamanan, itang tutu. Pero itang e mangulaga, itang tsismis-tsismis, itang e tutu, itang sakit sulub, itang taung menyira keka. Lako yu no pa pu, agyang keng kayung Facebook, i-hide yu na la pa. E yu no pa akakit, bante, ko masisira aldo. Agyang e yu unfriend, siguru itang e yu no lalon. Bang kanita pu, kasi you have to keep only. Pilinan mu, e pu tutu, tutu pu ini. Pilinan mu, nanu mu ing kakabit mu. Neng kai, maskup ka salu, maskup ka salu. O makananu, nanu ngan kebit mu keng salu mu, itang keng pusu mu. Pati retang masurang taung, masura ugali, pisala, kaliwa, e no yabe. Ilele yu na. Because that is the kingdom of God. Ating kayamanan, atin mu namang basura. I Maria, selikut na keng pusu na ing kayamanan, kayapan da ring kapara nang tau, at ing lugud at kayapan ning Dios. At katataulian pu, mu naman ngana, you should also celebrate, ne, the willingness to value what is old and what is new and keep them in your home. The parable of the storehouse. Keng kekatamung sasalikut neng kai, ali ya mu ukse ing matua, ing luma. Pero kekatamung Santa Iglesia, our tradition, Ecclesia semper formanda, reformanda, itang kekatang milabas, itang tradisyon tamu, paulagan tamu. Sorry pu ne, deng born again, deng mangalating organisasyon, neng kai 10 la pang banua, o kaya 30 years la pa, o 50 years, sabi mu, ala la pang tradisyon. Bakit? O, magumpisa la pa e. O, neng itamu pu, 2,000 years tana. Atin tanang amana, ugali, paugalian, kareng kekatang minuna. Balamu, kareng ninu pu reng kasing edad ku. Di ba kekatamu kasi paulagan tana itang tradisyon tamung mag-reunion tamu? Kasi malambat tanang e mikikit e. O kaya mag-family reunion tamu kasi maragul na ing pamilya tamu e. Tradisyon la rin. Mumuli ta keng matuang bale, potang birthday nang lola. Pero potang bayu ko pa mikakaklase, grade 3 ko pa, o kaya fourth year high school ko pa, mag-reunion ko wari. E ko pa man mig-graduate. Mag-reunion ko pala e, ana kaya kalating pamilya. We are that tradition na e pu marok ita. Sabian da kasi, ali, Bible mu, Bible mu, ali. For us, it's the Word of God and the tradition of our church, the values of our past, our saints who have done good to our church and to so many people in our times. A meging alimbawa king pamaging Kristiano, e tala sasamban deng santo, e taya sasamban i Maria. Kikilalanan tamu ing karelang kabanalan. Gagawan talang pialimbawanan, examples of faith and good life. Neng kai kasi, kuntoru mu uling matua, e, ugse ta na yan. Ing namba yu, ngana pin, the new is exciting, but the old is stable. Manatili, maulaga. Misan pu atin lang ikit a matuang kotse. Atyu ya keng bodega. Matua yang kotse, siyempre, neng matua neng kotse, pilan neng banuang e magagamit, e ne gagana. Mengalawang neng bagya. Dala me keng junk shop itang kotseng luma nga ita. Siyempre, ing keng junk shop, kiluan de, pilan ya kayang kilo ining bakal a ini, ngada. Kasi basura e, junk shop. E wari deng junk shop. Pangadela me keng junk shop ing lumang kotse, lawen de bilang basura. Magkanu ya pu ini, amo? Mekeni kiluan taya keng bakal na, ngana. At kanta de saliwan. Ngeni, atin menakit a lalabas, antique collector ya. Sabi na ba, sayang ya yan, e me papakilu ing lumang kotse ngayan, ngana. O te taya linisan bagya, display taya, pa-bidding taya kareng antique collector, ngana. O. O, dintang la reng antique collector, bibidding de. Lininis deng bagya ing kotse. Kebit do retang specifications ng years. Aba, atin karetang antique collector, history teacher ya, ampong museum curator ya. Ikit ne, mengadagul ya mata. E ya pisasalian, ngana. Pibandian ne ning kekatamung bansa yan, ngana. Ita palang kotse nga ita, 1935 Cadillac V16. Dadala ne palang General Douglas MacArthur. Regalo ne kang President Manuel L. Quezon. Itang kotse nga ita. Agyang buri de saluan, e da ne asali. Dela de pu ketang National Museum, ketang bale nang Manuel L. Quezon. Bakit? E mu ne atumbasan ing ulaga na. Priceless. E mu ne atawaran. Ikit yu pu makananu ing pamagpaulaga. Nung ika, ilapit mu ing sarili mu keng basurero, kilwa na ka. Magkanu ka bilang basura? O kaya lumapit ka keng antique collector, lawen na ka bilang antique. Pero potang ilapit mu ing sarili mu keng Ginu, keng Dios, paulaga na ka anting anak na. Luguran na ka like an apple in his eye, an angel in heaven, and more than that. Iti pu sana ing kekatamung mayap a balita. Magyari na ku pu nes. Nanu kaya ing paglalawe mu keng sarili mu? How do you evaluate yourself? Or even your relationship with others? Kunyari mu, mibagsak ka keng board exam. How do you look at yourself? Ala na kung kwentang tau? O after a failed relationship, mesira ku king metung a relasyon. A broken heart. Ala na, mesira na ku relasyon keng kaluguran ku. O kaya misara ing negosyo mu, lalu na ngening masakit a panaun. O milako ka obra. Ala na kung kwentang tau, ala na kung obra. O kaya mesakit ka, kalupa ku, me-stroke ku, me-paralyze ku, o kaya mika-cancer ka. Ala na, ala na, angga na ku keti, ala na kung ulaga, mate na ku mu. Masakit na ku. I'm a damaged commodity. Makananu pu ita? Ala ta nang ulaga? E man pu tutu ita. King mata ning Dios, ing ulaga mu, e ne man magdepende keng negosyo mu, e man magdepende keng lakas mu, e man magdepende keng kabiasnan mu o titulu mu king bie. Ali, ika ing anak ning Dios, ing kayarian ning Dios keka ya, at ing kayang kayamanan atyu ya keng pusu mu. Maulaga ka keng Apung Ginu, at sana iti, paulagan tamu ing sarili tamu at balang metung. You are priceless, beyond any amount, e na ka atawaran ninuman. Deng dakong assignment, ne pu. Potang miminatalug, maybug ta sumuku keng sarili tamu. Always find somebody to accompany you para sumabi kekang, "Ika naman." Papaulaga ku keka at papakit ku keka ing ulaga ning kekang pangatau. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Ipasyag ta pu ngeni, kapatad, ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Dios, a dinan na katamung kabiasnan king kekatang pusu at kababan a lub. Karing balang panalangin nga tang makibat, Ginu, malunus ka kekami. Ginu, malunus ka kekami. O Ibpa ming atyu banua, pinutung mu karing kekang lelangan ing leguan, at ding mata mi, makigiam la kareti, kesa king bie alang angga. Ibuklat mu ring kekaming mata, ban akilala ra ing gayuma, at kapamiraitnan ning demonyu a makapilit lilinglang kekami kapamilatan ning material a bage-bage, ipanalangin mi keka, o Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Ginung Jesus, maralas ming isipan ing dapat king mibait ka king metung a maragul a palasyu at mag-ari king kabilugan a yatu, babo ning metung a makamal a tronu. Dapot, pinili me ing krus. Ibuklat mo ring pusu mi, ban atalastas da ing kekang pamamaralan. Ipanalangin mi keka, o Ginu. Ginu, malunus ka kekami. O Banal a Espiritu, dininang meng binang a maragul a kabiasnan i Aring Solomon, ika ing manuknangan kekami, manibat pa king kekang pangabinyag. Ibie mu sana kekami ing kabiasnan makitambayan keka. Ipanalangin mi keka, o Ginu. Ginu, malunus ka kekami. O lubus mayupayang Dios, marayu ke pa man atuklas mi ing sablang kapagmulalang bage lelangan mu. Dapot, maralas, kapamilatan ning kekang ketasan, e mi la balung kilalanan ding pibandian a selikut mu king aldo-aldo ming pamibie-bie. At dakal la ring sagabal king pamanuklas mi king e karaniwan a pernas ning alang anggang bie. Sana ibuklat mo ring keking kaisipan at pusu. Ipanalangin mi keka, o Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Tanggapan na sana ning Dios ring kapasalamatan da ring anggang pamisa. Iyuli no sana king kayarian ning maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, Ginu, malunus ka kekami. Ngeni pu, ditak a katahimikan, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Para king kapasalamatan nang Architect Rene Nuki king kayang aldo ning kebaitan, king aldo nang kebaitan Angelita Bautista, 81st birthday, Maria Serrano, Marie Atea, David Dizon, Corazon de Vera, at Zenaida Bautista. Para king personal dang kayaduanan, kapasalamatan Vic and Del David, Ernesto Susana Soriano, Day and Hasmin Soriano, at Eric and Risa Soriano. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tang masakit, Ray Demechilo, Marcel Pascual, Senyong Lim, Ernesto Dizon, Mary Evangeline Bagabaldo, Lina Lansang, Christian Tayag, at Ernesto Silva. Para king alang anggang kapaynawan ding kaluguran tang meyangu a bie, Pantaleon Villarin, Imelda Limio, Emerenciana Antonio, Frederick Ernie, Ricardo at Lucia Pasion, Sonia Umandal Rodriguez, Roland Rodriguez, Father Larry Sarmiento, at Maria Teresa Morales. Ginung Dios, pasalamatan da ka karing anggang grasyang pigkalub mu balang metung kekami. Malunus ka kekami, potang e mi akakit ing pigkalub mung mangaragul a regalu. At sana saupan mu kaming mikamatang manakit king dakal a grasya a makapadurut kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, tanggapan mu la reting ain mepiling ibat dakal mung regalu. Manan na sanang deting misteryo papagbanalan da kami at tarian papunta king alang anggang ligaya. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king kasalanan at kamatayan. Inaus na kami kekang ligaya, ginawa kekaming metung a lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin papasyag mi ya ing mayupaya nang dapat uling inaus na kami ibat king kalalumduman, ban miras king sarili nang makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyang ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap king lugud kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Obispo, ding sablang pari, at ding anggang kapatad ming magobra, sasaup king kekaming kasalpantayanan, ding kekaming kapatad king Little Baguio, ding mag-tricycle, ding pamilya da, at ding kapatad ming susuyu king kekaming parokya keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaun at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, Birhen de los Remedios, ding sablang apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatang ngan. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babaligdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong milugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Idake tamu at pasyag ing kayamanan tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nya ing Kordero ning Dios, nya i Jesus a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kakabanal-banalan a sakramentu. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, ing pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramentu, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklod tamu pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting pamangailangan mi, ban ipaglualu mu kami laban kaniting coronavirus, na marakal na inangu a bie, at marakal na naman ayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi ing kalam mu para karing sablang tau a miatasan, ban panigaralan ing penibatan niting virus. Gawang masampat a paralan, ban aiwasan ing pamipakalat na niti. Ampon makapanintun lunas laban kaniting sakit. Antabayanan mu la ring kaisipan ampong gamat da ring mitagulaling king pamaningat kareting masakit, king mitmung lugud, kaingatan, ampong gelingan. Makanyan mu naman karing sablang manigobra, bang makapanintun masampat a kalingapan ampon lunas kaniting sakit. Manalangin kami para karing sablang misasakitan pauli na niting virus. Mananu na sanang milunasan la, bang manumbalik ing karelang masalese pamikakatawan. Ipagkalub mu ing kalam mu para king ikakayap da ring sabla, ampong makaibie masampat a saup karing pamangailangan da. Iti aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mababie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Nuan a Maria, kamasmas ding salunan. Panalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Virgen de los Remedios. Panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Talakad tamu pu. Pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ginu, tinggap mu ing sakramento magmasusi king kapigaganakan king katawan at pamanyubli nang mebie Kristo kekang Anak. Mananu na sanang iting ai kekaming daraun, dagdagan mu ing grasya ning kekaming alang anggang kapasalamatan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios at ing kekayung familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung misa midaun ne, ume tang mabiasa king katalinuan ning kekatang pusu, magpaulaga king grasyang binie ning Dios kekatamu. Salamat king Dios.